Pastor talk ah kikup dingin ah, leitungah mihingte i zat hi, hi energy resource, energy pawlpi, energy phungpite bang hiam le, ciangin ah, energy i zat dan ding kikup nuam ah. Ina tua sungah masa ina energy cih bang hiam, ciang hi energy phungpi tuamtuamte, ciang hi energy sector le hi Pastor Talk sector te bang bang na, bangci bang na zawh nuam hiam. Ciang ina hi leitung bup, ciang Kawlgam le Zogam ah, energy bangci zat a, bangci dinmun hiam, bangci en suk ina, ciang a tawpna ah, ei mimal kim khat ciat ina energy latsiam nading bangci bang na vaiphawk nei hiam cih bang en suk ina. Na masa ina energy cih bang hiam cih tak ciang ina, energy pen nasep theih nading tha hi. Ina power cih tak ciang ina tua nasep theih nading a kizangzang tha bang na kizang hiam cih tehkakna hi. Ina gentehna ina, watt 6 a nei mi tang khat bang nei le, second 1 ina energy joules 6 nei ci ina, light energy le khuavak le a lum energy nei ci hi. Tua mana energy pen dan tuamtuam ina, ama i dante i et suk tak ciang ina, ei mihingte i tunga i tha i le pen metabolic energy ina, i singkung lopate ina, amau i an nek pan ina en energy ina ina, energy pen i susia thei lo la, i bawlkhawm thei lo ina, a hang ina, a dan khat pan ina khat khel hi ci ina. Tua ciang khuavak energy om ding, tua ciang khualum energy om ding, tua ciang ina khuaphe le mei, electrical energy om ding, tua ciang mechanical, ahi zong chemical, nuclear, gravitational energy ci te om ina. Hi teng i amau i gamtat ciang i tak ciang ina, i khen ina, kinetic energy le potential energy ina. Kinetic energy ci tak ciang ina, a tang, a gamtang energy. Tua ciang potential energy ci tak ciang ina, a tang lo energy. Gentehna ina, ei tu pha ko i tu ciang ina, potential energy ina, tu pha ko lo ina kesuk ina kinetic energy. Ina ama i energy pen a sanna zui ina, energy a tha tam ahih man ina, sang pan ina kesuk le energy tam semsem ci, na semsem ni ci. Tua tawh concept kibang ina, a dan kibang ina, en kibang ina, i tui tha tawh mei lakna bang ina, tui a luang pen kinetic energy ina, tua pen en mun khat ah en kia khawl, tua pen potential energy, tua pan a, a tui khah kek hi ina, i turbine te, motor te kipeisak ciang ina, i electrical energy ina kisuak hi. Tua hi ina, ei leitung a ding a pen, i energy phung i tak tak pen, ni pan ina, ina hi. Ina, ni pen ama sunga hydrogen te a kuang kuang ina, tua pan ina electromagnetic energy pen leitung a space sunga khah kek ina, a zenzen ina i energy, ni pan a energy pen a teh ina pen, megawatt 1000 bang ina tua pen, i ei leitung bup a, i energy i zat zah, i sang zah, i a zah sawm bang hi. Tua hi leh, tua hi leh, i ei leitung a kisam, kisam energy a ding ina i ni pan ina bang hang ina cingkang tak ina kisam kilo hiam ci tua na kong nek hi. Tua mun a ni pan a energy pen, leitung a pai ciang ina i kal a tui te zong, mei te zong, a dal tampi tak a pai ciang leitung mun le mual tui a ni tha ina zah kibang lo. Tua ciang ina technology kisapna tampi om ahih man ina, ni tha pan a energy pen i zang thei nai lo hi. Ina a nuai ah bang technology te om hiam cih tua kum sung lai ni a. Ina i leitung ah mi masate ina i energy zat zia hong khangto khangto in theihna khangto semsem ina i senbu khet, set bante, mawtaw te hong kibawl kei khit tak ciang ina i mihingte kisap energy pen a diak ina i fossil fuels i cih, leisung pan a piang coal, cawmituai, oil, tinan te cihte bang, tua gas te bang, oil te bang i zang te. I teng pen amau, i fossil fuel te pen tangkawng pek a ganhingte, singkung lopate ina leisung ah amau na tang cih in tua teng pan carbon, tua carbon te ina amau nidang a ni pan a ngah energy teng pen amau carbon na kem ina tua teng pen tu hun ciang a i bang a coal, gas, oil ci ina thok. Ina Hih pen pen i mihingte kisap energy a limsak mahmah in ah tuni ciang dong nisim naisim na kitho. Hih te i et kik tak ciangin ah i zatna tam ahih manin ah, pen hangin ah tiang in le pai kisiatna, climate change te, global warming te, emission te piang. In ah tua banah hih resource te pen kum, tu zawh kum 10 na, kum 100 sung in ah bei ta. Tua ahih manin ah ngaihsutna thak ah hong pai kei in ah, hihte bei hi leh mihingte kisap energy pen koi pan ngai. Hihte bei leh koi pan ngai. Ngaihsutna panin ah a kingah kik thei energy, renewable energy ci in ah, a kingah kik thei, kibawl kik thei energy. In tua teng pan i et suk tak ciangin ah, ni tha panin ah energy ngah thei na, tui tha pan, ahi zong tui huau tha pan ahi zong na. Hih mah a mawkna, inn le pau pan a mawkna i ngah banah, a siangtho energy, clean energy, tua teng pen mihingte in ah zat thei ding in ah, khantohna le theihna khanto ding. Hih energy sector le industrial sector tuamtuamte i et kik pak tak ciang tua na, hih energy security ci in ah, leitung gam khat le gam khat ah pen amau resource nei kibang lo ahih manin ah, entehna, inn a nei lo gamte in ah pen mun dang pan ah inn a lei kul a ciang, tua gam tawh kizopna pen amau gam kizopna a lian kul. A zong tak ciang, entehna bang Singapore bang in ah, amau gam sung power generation om lo, resource om lo ni, gam kim gam pang panin ah energy a lei kul ni, tua gam kim gam pang tawh kizopna limtak a nei kul, tua hi kei leh a gam uh a haksatna a nei kul ding ci bang in ah, keng hi. Tua banah hih energy man, energy price khan tak ciang leh na tu lai tak season khan tak ciang in ah, hih ei mimal khan tak ciang in, February nong thih, tua ciang nisim nuntak nong thih ci bang in ah, tua banah hih technology, energy access i et kik tak ciang in ah, hih mei, biakinn ah hih mei i ngahna, a kingahna khuatate ah mei a ngah tak ciang in ah amau in nisim nuntakna zong khangto in ah, pan le nate, TV te a kipan, TV te a kipan nei to, ciang internet te nei to ci bang in ah khangto na. Tua banah hih mei pang tawh i et kik tak ciang in ah, hih energy hang a emission te, global warming te pen sut pha ci in ah. Tua ahih manin ah hih energy, clean energy zat theih nading sung panin ah hih energy pawlpi khat hi, solar tawh ni tha panin ah energy zat theih nading in ah, amah pen PV module photovoltaic ci in ah, amah pen monocrystalline silicon tawh kibawl in ah, amah, amah sung electron te pen ni pan a energy ngah tak ciang ah, tua electron pen kimawl in ah, electric current pian tua pan mite zat theih ding hi DC, AC power tawh pen hi. In solar tawh kisai in ah, solar home system ci bang in ah, tua tawh hi, khua khat bup bang a pia zo ding solar farm ci khawng ahi zong, tua ciang solar tawh tui nungsakna ci khawng ahi zong, tua ciang in ah, solar tawh tui tenna ci khawng, solar tawh an huanna ci khawng ahi zong in ah, a zatna khawng ahi zong hi. Tua khit tak ciang huitha tawh meilakna hi lo pen, tua huitha sangin ah, wind energy sangin ah, hih turbine te, generator te kibeisak in, tua panin ah energy tawh hi. Hi in ah, hui a zong, mual tungah hih onshore wind farm tawh, hih ciang offshore tuipi tungah om hi, tua ciang in ah hih a neuneu wind turbine tawh kisai mah hi. Hih tu laitak hih tuang bul pen wind turbine bang hi leh, 800,000 bang sang in ah, megawatt 20 bang hi. Hih tu laitak ciang tuitha in ah, tuitha pen i theih bang mah in ah, hih tuitha pen mun khat ah pawlpawt te in ah, tua ciang tua tuitha mah zang kik in ah, hih turbine te, generator te beisak in, tua ciang khuapel te Ciang biomass in ah, hih pen pen singkung lo pha te hal in ah, tua pan ah tui sosak, tua tui sona pan ah pai ciang steam mah tui kul tawh turbine te, generator te kibeisak in ah, tui so te. Hih mun ah, biakinn ah a kitam zat pen in ah rice husk in ah, hih bubu te, ciang hih kawlkung pan ah ci kum a dot ciang a val kia a nih te pen amau hal in ah, tua in ah, a kibai lo ding teng pen amau energy na ding na zang hi. Ina ei lamah, ei gam lamah ei Hih energy, a nuanna ding energy zat pen hih biomass pan hi in ah, hi in ah sing i zat in ah. Hih a tung bua en pak leng, i mei zat, i sing zat te pen, a kim a pam ah, animal te a kim a pam ah, heat loss tampi tak om in ah, ahih manin sing tampi zong kizang pah. Hi in ah nuai en kik leng bangci bang in ah i meiphuak te, i meibuk te, heat loss, a lum a mawk bei nading om loh hangin ah, a nem zaw a kizang thei ci ding ah, i zat kul hi. Tua banah biogas pen ah, i mihingte i Pathian nimte, zong a mihingte kiang pan nim, a engte a kipan, a nek bangte a kipan, tua teng pan in ah, tua teng khol in ah, tua mihingte in ah, mite in zat in ah, tua mite in zat pen, i mihingte zat theih ding biofuel, biogas in ah, na kizang. Hi in ah hih leitung bup, energy zat dia pen in ah, masa in gen bang bang ah, coal, coal gas, i pen bang in zat pen renewable energy, i a kingah kik theih, bawl kik theih energy le, 25% pi bang. Hi in ah, tua kum 50, kum 100 sung in ah resource teng bei ta ding hi, hi a kibawl kik theih energy te tung bek ah i kingah kul ding hi in ah, hi technology te pen hi sang in ah, a tangzai suak semsem ding in ah, amen. Tua banah ei Kawlgam ah i et tak ciangin ah zong, energy zat dia pen za ah 60 bang in ah pen hi biomass sing mah pen kizang lai hi. In bang hiam cih leh hih a nuai ah graph en leng, Kawlgam ah hih kumpi mei, khuapia mei a ngah pen za ah 40 bangin ngah pan ahih manin ah, mun dang ah a nuanna ding zong, khuavak a ding zong, hih biomass khawng zong te ciang mei pi cih khawng kizang lai hi. Tua banah ei Chin State sung en pak leng zong, khuavak a dingin ah, za inn 100, hih pen census 2014 tungtawn in ah i mu kei in ah, inn 100 ah inn 29 bangin ah, khuai mei zang in ah, tua lo, kumpi mei ngah pen inn za ah inn 15 bangin ah, khuai kumpi mei ngah pan, tua ciang solar zang maw, battery zang maw, tua ciang meipi zang maw, ci bang ah, tua banah ei Tedim Township sung lai le pen inn za ah 27 bangin ah, i aitawn tui mei maw, i khuate ah hydro a neuneu tui mei kinei in ah, tua khuavak in ah, tua ciang solar nei ong, kumpi mei ngah pen le za ah inn 29 bek ah in ah kumpi mei ngah pan ci. Tua banah an nuanna ding i et kik tak ciangin ah, Zogam bup ah i et pen za ah 93 bangin ah sing mei kizang lai. Tua ciang, Tedim gam sungah, Tedim Township sung bangin ah zong, za ah 95 bangin ah sing mei mah kizang lai. Tua ahih manin ah mailam ah hih sing pen pen, suan kik pahpah zo lo hi tak ciangin ah, mailam ah hih resource te i kem thei ding ah, hih tawngsa sa thu te zong lam i ngaihsun tuk te, te kumpi lam pen zong i hanciam ding tua kisam hi. Tua banah hih khuapia mei i ngah tak ciangin ah zong, ei mimal mun khat ciangin ah bang hi in ah, energy zat siang ding cih ngaihsut theihna khat zong zong in ah. Tua mun ah, nidang in ah i zat ding hi mei bang pen watt 60 bang in ah, tua watt 60, tua mei i hon theihna ding in ah, kumpi in ah, coal te i zat, a zang, tua kikal ah, i power plant te, stadium te, transmission line pen, energy loss in ah, kikal ah sumna tampi om in ah, energy loss tampi om in. Tua mun ah en, mei bang watt 60 pen, tu in ah, hong pawh tak ahi hi, mei bang CFL ci in ah, fluorescent lamp, a kawi pen, tua i laih tak ciang tua pen, watt 9 bek pha in ah, a hiang in ah, a mei i ngah tak, mei pen lumen tua i tak, i deih in ah, lumen 605 bang i deih, khuavak zah i deih tak pen, tua in ah watt 60 le, watt 9 tawh, et kah pen pen, watt 9 en i zat tak ciangin ah, i kumpi lam pan, mei hong piate lam pan in ah zong, amau i zat resource pen a za nga bang kiam suk lo hi. Tua banah, a kikal ah heat loss zong tampi tak kiam suk hi. Tua banah en, LED mei zat lai lai in ah, ina, mei hong piate lam pan in ah resource pen a za nga kiam tak pen, a za nih bang in ah kiam suk lo hi. Tua banah, LED le i solar i ngah kik se, renewable energy bang zang lai pen, heat loss pen om lo piangpiang in ah i tua thei. Tua nopna, en i kimal kim khat ciang in ah, in ah, meter khat, watt tawm zang in ah, efficient, a nen, energy a nen, banzah te i zat tak ciang in ah, mei hong pia hi kumpi lam pan. Amau zong en support a, tampi tak in ah, kiupi suak hi. Tua banah, en kik le hang, ei inn khat ciat ah, ei zat mei ahi leh, en le nana watt 60, mei tang khat bang ahi leh, ni khat nai 8 bang hong hi tu tua le hang, la khat sung in ah, minute 14 bang, kilowatt hour bang zang hi. In ah, ei Kawlgam sung hi, Kawlgam hi energy price tawh i tel gam ciang in ah, unit khat ciang in ah 35 hi in ah, mei bulb watt 60 bang zang le hang, khat in ah 500 bang tu hi. Tua pen en, watt 9 bek a nei bang, mei tang khat tawh i laih suk ciang in ah, khat in ah 75 bang tek tu hi. Tua in ah, 400 bang in ah, en i sum pen nem tuam. Tua ahih manin ah en, bang in ah, hi, en in, ei tel, i end user te i energy i zat zia tuam in ah, en efficient zaw, a nem zaw zang le hang pen, i energy a thuk te, kumpi lam te, a resource zong khiam thei tuam, ciang loss zong khiam thei tuam. Tua banah, ei inn ah zong pen, takat pasin pasin ka pei ciang piak, mei sum zong tam tak i khiam tuam hi ci. Tua banah, hi tena mei tang thuk teng ngiat ka ciang in ah, tena i gen sa mah bang in ah, hi amau i tentan no. Tua i et ka ciang in ah, tawpna, hi LED bang zang pen, a tawpna, a dangte sang in ah, tu 50 kipan, tua sang a tam zaw bang in ah, hi i sum. Tua hi ci tua tu hi. In ah, hi energy tawh kisai in ah, tawpna, hi hopsawn lo in ah, kumpi lam pan in ah zong, hi clean energy te, tampi tak a support in, hong sa piak ding kisam banah, ei end user te mah in zong, pilvang tak a energy te, zat siam a, kiam siam a, i zat siam ding. Tua bang i zat siam tak ciang in ah, i ngiat pa, kiam siam bek tham lo in ah, hi energy a ding a, i zat ding i sum le pai bang tampi i nem tuam le, ei a ding bang tampi tak ka tuam ci tua, ka pen tampi hong tuam. In ah, mailam ah zang in ah, i cian teu zo in ah, kum tua tua in ah,